Ҫынсен сывлӑхне пирус тӗтӗмӗн сиенӗнчен сыхлас тӗлӗшпе 2016 ҫулта республика правительстви ятарлӑ йышӑну кӑларнӑччӗ. Унта 5 вырӑнта пирус туртма юраманни пирки каланӑ. Халӑха турттаракан транспорт чарӑнӑвӗнче тата унӑн таврашӗнчи 15 метрта, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсен умӗнче, халӑх йышлӑ пухӑнакан уявра, канмалли вырӑнсенче тӗтӗм мӑкӑрлантарма юрамасть. Чӑваш Енре малашне пӳлӗмре тата халӑх ҫӳрекен вырӑнта пирус туртакансем тӗлӗшпе хушма чарусем пулӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнче йышӑннӑ 153-мӗш постановленийӗпе килӗшӳллӗн Министрсен Кабинечӗ 2016 ҫулхи ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче ҫирӗплетнӗ халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тата пӳлӗмсенче пирус туртассине чарас енӗпе хушма чарусем кӗртесси ҫинчен калакан 108-мӗш постановленине улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫак улшӑнусем тӑрӑх малашне патшалӑх органӗсем е вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем вырнаҫнӑ ҫуртсен ҫывӑхӗнче пирус туртма юрамӗ. Ҫакӑн пек учрежденисенчен сахалтан та 15 метр ытла пӑрӑнма тивет. Суту-илӳ ҫурчӗсен, апатлану вырӑнӗсен, пасарсемпе тата ытти йӑла ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен ҫуртсем ҫывӑхӗнче те ҫӗлӗм мӑклантарма юрамӗ. Автомобильсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсенче те малашне пирус туртма чараҫҫӗ.